طلعنا وقفتنا هاي استنكار لمقتل النساء اللي قام يصير ويتكرر، ولاحظنا انه قام يزيد هالحاله هاي بحجه الشرف، بحجه الدفاع عن الشرف، بحجه الدفاع عن الكرامه. هاي مو كرامه، هاي مو شرف، لانه ما في شيء يبرر هالشيء هذا. هالطفله عمرها 13 سنه قاموا بقتلها بحجه الدفاع عن شرفهم. اي شرف اللي يتكلمون عليه؟ شرفهم اللي يتكلمون عليه هو ارضهم اللي تركوه وتخلى عنهم. وين الشرف بالموضوع لما يجون يصورونها، يصورون طريقه قتلها ويبثونها على العلن تاع العالم كلها تشوفها؟ شرفهم انه يدافعون عن ارضهم، هذا هو الشرف الحقيقي اللي موجود عندنا. هاي طفله، هاي عمرها 13 سنه، يزوجونها بالغصب لانسان هي ما بدها اياه، فكانت ردة فعلها بهالطريقه هاي. ما يصير، يعني لازم الاهالي يوعون لهالشيء هذا ويعالجون هالموضوع هذا. القتل مو حل نهائي. ما بي حتى اذا نرجع على الدين، نرجع على الشريعه، ما في ولا نص قراني ولا دين ولا شريعه يبيح قتل النساء بهالشكل هذا. يعني لدرجه من العنف اللي قام يتمارس ضد المراه، حتى في نساء كثير قاموا يلجؤون انه هم ينهون حياتهم. ليش الشيء هذا؟ المعامله هاي، المراه هي نص المجتمع. ليش؟ معناته انت قامت تشل نص المجتمع وتقضي عليه، قام تنهي مشان بحجه اثبات الرجوله يعني واثبات الشخصيه. هاي مو اثبات شخصيه ولا رجوله. كان من الممكن انه يتعالج الموضوع باسلوب حضاري. Dema dawî de di vê meha Hezîranê de gelek bûyer di heqê jina de hat qewimandin. Wekî din, wekî ku em dizanin, berî demekê jinek hat qetilkirin bi destê yan jî bin navê şeref û namûsê de yan jî bin navê adet û teqalîdê civakê. Wekî ku em dizanin, yanî em çiqasî wekî gel çiqasî xwe birêxistin bikin, xwe perwerde bikin, xwe di alî fikr û raman de zane bikin, di alî seqafî, di alî ilmî de, ew qasî em ê bibin bersiv hemberê ev adet û teqalîdê ku civakê ku tim û dayîm dawî xistiye. Ji ber ku em çiqasê bêjin adet û teqalîd û eşaîr, wekî ku em dizanin her kes, her civakek bi adet û teqalîd û eşaîrê xwe tê naskirin, lê ema adet û teqalîdê ku li gorî civakê bi yan jî ku civak pêş bixile, ema ne dijî civakê kar bike, ne dijî bi taybet li ser jin. Wekî ku em dizanin, di nav kar û xebatê ê ku em didin meşandin wek rêxistina jin, perwerdekirina vê civakê, bi taybet perwerda jin. Em dibêjin em bi hev re jiyanek bi hev re jiyan bikin, jiyanekî hevbeş, jiyanekî wek hev, jiyanekî edalet bi hev re jiyan bikin. Êdî bes e kuştin, êdî bes e qirkirin di heqê vê civakê te tê kirin. Wekî ku em zanin, ew qasî siyasetên qirêj li ser me tê kirin. Ew qas şer li hemberê me tê kirin. Ji ber ku şoreşa Rojava yan jî şoreşa Bakur û Rojhilatê ku tê naskirin bi şoreşa jin, gerek em xwedî li vê şoreşê xwe hîn bêhtir derkevin da ku em bibin bersiv hemû êrişên ku li ser herêmê me tê kirin, li ser civaka me tê kirin.